Adiós, Ladybug. ¡Ja, ja! ¡Suéltame! ¡Ja! ¡Lucky Charm! ¿Ah? ¿Un abrigo de pieles? ¿Qué debo hacer con él? Ahora entiendo. Chloe, ¿es esto lo que estabas buscando? ¿Ah? Es justo el abrigo que estaba buscando. Ahora soy la más fashion de la ciudad. Ja, ja, ja. Chao a todos. Eso ha sido fácil. Chicas, estoy aquí. ¿Quién necesita ayuda? Has llegado demasiado tarde, Cat Noir. Sí, hemos salvado a todos sin ti. ¿Ah? ¿Otra vez? No importa. Te llamaremos la próxima vez. A lo mejor. ¿Cómo? Entonces así. Adrien, ¿qué estás haciendo? Ya no quiero ser Cat Noir. ¡Espera! ¿Ah? ¿Plug? ¿Qué estás haciendo aquí? ¿Alguien te puede ver? Ya nadie me necesita. ¿Y si yo uso el anillo? Marinette, esa no es una buena idea. Vamos, Tiki, no pasará nada malo. ¡Ja! No me lo puedo creer. Me pregunto, ¿qué tipo de superpoderes tengo? ¡Cataclismo! Oh. Te he dicho que es peligroso. No te preocupes, solo necesito un poco de práctica. ¡Cataclismo! ¡Oh, no! ¡Acabas de arruinar la casa! ¿Ah? ¡Ha sido sin querer! No puedo con este poder. Tengo que transformarme. ¡Tiki! ¡Vale! ¡Quítate! ¡Ah! Plug, llévale el anillo a Cat Noir. Lo intentaré. Y yo intentaré volverlo todo como antes. Tiki, ¡vamos! Ladybug, ¿qué ha pasado aquí? He puesto tu anillo. Y, bueno... Usa tus superpoderes. ¡Prodigiosa Ladybug! Buen trabajo, milady. Lo siento, he cometido un error. ¿Cómo podría estar enfadado contigo? ¿Quieres ver una película? Hoy no. Ah,